Hrut ti hlah u, fim cang u, zu cu nanmah an hrawktu hna lawng a si tiah kan ti. Cucaah cun tuzan caan ah biakinn khat lakin nan rak chuahnak cungah ka nolh ṭhan lai. Pathian cungah kai lawm. Nan ka dawt ca si caah nan dihlak cungah lunglawm bia ka chim fawn. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Baibal thiang ka rel lai i cu hnu cun solo pakhat um lai i kan naupa Dimu sinin solo um te lai. Pathian bia kan rel hna lai. Tuzaan hmunkhat i i hrawmṭi dingin Baibal caang kai thimmi Ezekiel 37nak Ezekiel 37nak relnak pakhat in pathum tiang ka rel lai. Ezekiel 37 relnak pakhat in pathum tiang. Bawipa kut cu ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi i ruh in a khatmi nelrawn pakhat ah a ka chiah. An lakah cun a kengkip ah a ka chawhter i an dihlak in ka pal dih hna. Nelrawn cu a khat in an khat i rel cawk lo an si i ro rel cawk lo an si i an ro ngaingai. A ka thawh i mipa khi ruh hi a nung kho ṭhan hnga maw tiah a ka ti. Kei nih ka leh i nangmah lawnglawng nih na hngalh Bawipa Pathian tiah ka ti. Nangmah lawnglawng nih na hngalh Bawipa Pathian tiah ka ti. Rom dal 12 caang hnihnak ka rel lai. Rom dal 12 caang hnihnak te kha ka rel lai. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh hna lai. Cucu Pathian duhmi an si. Rom chung khi Laiholh a ṭialmi khi Mirang in ka duh deuh i tuzan khi Mirang nih a ṭialmi te kha base tuah selaw ka duh ngai. Hika zawn i Rom dal 12 caang hnihnak khi Mirang Bible in cun let God transform you into a new life by changing the way you think. Na nunnak kha Pathian nih na khuaruahnak hmangin in thleng ko seh ti khi si. Khat lei kan chim ahcun na ruahnak kha na thleng lai i cucun na thlenmi hmang cun Pathian nih na nunnak kha an thleng lai tinak khi si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuah piak ko seh. Sikha kan alawm Pathian thluachuahnak in pe ko hna seh ko beng ko hna usih. Si. Tuzan khi tlangtar ka duhmi cu na nunnak aa thlen khawh nak dingah na ruahnak thleng hmasa ti si. Na ruahnak na thleng ta lo ahcun na nunnak khi aa thleng lai ka zum lem lo. Zumtu kan nunnak ah khamhnak tlanglawng kan dirmi hi kan Pathian duhmi si lo. Mino hna cawnpiaknak ahcun ka chimh cang. India ram i an president a rak simi Lulaji Phahkhin an timi Gandhi nih biaknak tampi khi ka kawl lengmang i study ka tuah lengmang. Khrihfa biaknak tluk in vawlei ah a ṭhami le a dikmi um lo ti. Le an biakmi Pathian cu a dik bak a ti. Mathai dal nga tlangcung cawnpiaknak khi patak te bak aa tlaih Gandhi nih hin. Le a timi cu an biakmi Pathian cu a dik bak. Asinain a biatu hna zumtu hna an nun hi duh a nung lo tuk caah Khrihfa ka lut lai lo ti rak ti. Cu nih a langhtermi cu zumtu kan nun hi aa dawh lomi a tam tuk. Pulpit cung in hallelujah au hi thil fawi a si lo. Cu nakin a har chinchinmi cu leng kan chuahnak ah kan nunnak nih Pathian langhter hi a si. A caan ahcun kan nunnak cio ah zumtu kan nunnak hi cuai i thlai selaw Nebuchadnezzar bantukin cuai na tling lo tiah kan ti dingmi kan tam ko hnga. Keimah lila zong hi si khawh si ko. Cucaah ka dawtmi unau hna kan khuaruahnak hi kan lungthin ruahnak hi Paul nih Rom chungah zeiti Pathian nih khin nan lungthin zong in thleng hna selaw nanmah zong nan khuaruahnak i thleng tuah u law cu nan ruahnak nan thleng ahcun nan nunnak ah nun thar nan nei ko lai e ti kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Cucan na khuaruahnak atu zan ah a thar in thlen a haumi si ahcun thleng ding ah zaangfah kan nawl. Minung khi kan culture ai lo cio lo, kan nunphung aa lo lo. Michigan Grand Rapids ah Lutheran Social Service of Michigan kan ti i refugee zung ah kum khat dengmang ka ṭuan. Le Kawlram mi tampi an rak ra, kan dong hna, kan thlah hna, inn kan hlan piak hna, rian kan kawl piak hna. Le kanmah Kawlram mi Chin miphun hi cu an i tlawmpal khi a von i ning deuh. Kazin kan unau pawl khi Thailand bak in direct a rami kan tam ngai. An chuah ni thla kan hal ah khin January ni khat ti khi a tam ngai. January ni khat timi sullam cu a fiang lo ca bunh chommi khi si. 1 1 ti ahcun mu a kum khi cu a dang hnga. Le voikhat cu zung ah ka kai i kan pi nu Mirang nu nih pakhat nu nih timi cu Joseph ka fiang lomi kan hal tu lai i nan culture zong sa lai i nan hmuh ning zong a si ko lai, ka thin a runh cu salo, fian ka duh bia ka ti. Aw, vun ka hal ko ka ti. Kawlram le rami pawl zung an rak ra i refugee pawl khi ka chawnh hna ah khin ka hmaika ah khin ti bak khin an dir tawn ni ti. Lepaih khin an dir tawn ni. Kan nih Mirang culture ahcun hiti lepaih bak a dirmi cu I am the boss, keimah hi boss ka si tinak si he ti. Le ti bak khin an dir i ka siarem tawn lo ti ti. Ka timi cu a si khe tak ko. Kan nih Kawlram lei cu upa hmai nan kal tikah nan kun lai te kan cawnpiak. Cun let nan paih lai te kan cawnpiak caah khin let paih khi kan nih caah cun upatnak ngan cemmi si e ka ti. As an nih Mirang caah cun keimah ka boss deuh tinak ka rak si ai. A ka timi cu kut kan i tlaih ah khin ti. An nih Mirang cu kut ah khin tha tein kut an i tlaih bak, an i zoh bak. Eye contact an lai cu an i zoh ri kha, thank you, ka lawm. An mit le an mit bak eye contact an tuah. Kan nih kut kan i tlaih ah khe chan chan huam maw huam lo phun khi tikhin kan ti tikhin kut zong tha thi kan tlaih lo, tlawmpal te vun tlaih deuh hmanh ah khin choka a lungthiang lomi le bang ah cun nungak si caah a kut a reh chih ti phun lei kan hmuh si. Evangelist pakhat pa nih chimmi si maw si lo dek, pakhat pa khual a tlawng e ti. Motor ai cit i orhlei ah tarnu te um i kehlei ah nungak du te um e ti. Motor lampi kha chia ngai ko, motor nih khan kehlei orhlei khan a thui lengmang e ti. A vun thui lengmang i tarnu lei te a vun thui ah khan thla cam i Bawipa, sualnak a ka tlukter sawh hlah ti ti. Asinain nungak nu lei a vun thui a vun tluk bah khan Thiang Thlarau nangmah lam hruai ning si ko seh a ti. Cucu a si tak hnga maw cu ruak cu ka thei ve lo. Le kut kan i tlaih zong ah khin ṭha te kan i tlai lo, zoh zong kan i zoh lo, kut dong na ti kan i tlaih salam mi, bia kan ruahmi zong ṭha te kan i ruah ti lo. Tuzan cu pum dik kut kan i tlaih ahcun nan ka zoh bak lai, kan zoh ve bak hna lai. Nan ka hmu lai lo, kan hmuh ve hna lai lo, nan thinphang hlah. Le ka chim duhmi cu kan kalchia aa dang, kan khuaruahnak aa dang. Bianabia Kawl khi pakhat le pakhat an i ton tikah zei bia dah an chim? Sawat ni sin pi ti lan ti khi. Kawl nih an chim lengmang mi cu Sawat ni yi sin pi ti la. Sawat ni yi timi cu Kawl i pakhatnak usan pekmi cu Sawat ni yi sa ei khi ko pathama usan pek cu. Cucaah cu Kawl khi a sifakmi zong an rawh ei thaw dih aw. Tanga te kan timi lamkam i ummi zong khi zarkhat dah sa voi hnih hnan kio cu. An si caah dah an bafang dangdang kha sa wat ni yi an ti caah sa kha pathama an chiah. Sa me pima wat me. Kan ei lai sa a vun zultu a wat. Kawl khi zoh law zeitluk an sifah zongah an hnipuan ṭha aw. Rengkun rong city bus lebang ahcun an kut bak a sui khat dih zaten ti bak an kal i sui lawng te hlei nga hrawng ni hruk a dihlak vun check ahcun 16 hrawng kha tuh si. 15 ni hruk i 16 hrawng kha tuh si. Sa wuat ne ji an ti du tia wuat si. A pathumnak ah ne ji an ti ne thang yi si. Ani cu inn lo kha ka ju an sai lo. Tiva kam zong dum ko, an rawi ka thaw, foinak in sa le me bu ṭha tein an tuah. Cun kan nih Laimi khi kan i ton tikah kan i ruah cemmi cu nan ṭhut dir ning tlam a tling maw ti si. Nan khuasaknak, nan ṭhut dir ning tlam a tling maw? Ṭhut dir timi cu ṭhut le dir a ruang cu inn kha usa kan pek ngai. Laimi cu inn neih lo ahcun a vaivuanmi a ruah a si. Khrihfa upa pakhat pa lebang le cu siapa inn a caw rih lomi cu Khrihfa upa kan thim hna lai lo tiah ti. America ah maw kanmah Khrihfabu cu si lo wei. Ka chim duhmi cu inn neih kha hram a fek ti kan ruah. Atu America zongah kan phanhnak kum ling ah inn kan cawk i thlakhat dah tampi kan pek. Laimi kan view le kan kalpi ning ah inn kha rak biapi tuk. Le an nih Mirang tu khi cu an i ton tikah an chimh cemmi cu how are you an ti. Si ko lo maw? How are you? How you doing? Na dam maw ti khi an chimh cem. Cucaah cun ni cu chiama yi ka yu an sek bak fawn. Kum khat na voi khat a tlawm cu an i check. An dam ko zongah sikhat an kal, an i check, an i zoh, an i zoh. Zawtfahnak pakhat um zongah hlan kan te an i zoh caah an i thlop bul i tampi an dam. Kan i Laimi tu cu tluk ril cikcek, kehkuai cikcek hnu ah kan i piah i hiti peh chom ding hmanh ah kei kaw hmanh kat khawh si ti lo. Cucu kanmah le view kan hmuh ning a kal ning te ka chim duhmi si. Cucaah cu Bible ca nih timi cu na khuaruahnak kha thleng law cutin cun na nunnak ah Pathian thil thar na hmuh lai e ti. Amen. Amen. A pakhatnak ah ka dawtmi unau hna, mino zong ka chimh cang i kan khuaruahnak kan thlen a haumi kanmah kan fale nakin midang fa an ṭha deuh timi hmuhnak hi kan thlen a hau. Kan fale zong khi midang fa bantukin an i dawh ve ko. Amen. Amen. Kan ruah le kan timi cu kan fale cu zei kan ti na cal bo pi a zong na lo ve kan ti cu. Na fa i a cal a bo ko nangmah cu bo ve ti nak si ko cu. Indiana pastor ṭuanmi chimnak ka chimh bal kha Peter Darkham kha voikhat ka fapa te kha you are little monkey ka ti e. Zong fate ka ti a ka letmi ka pa keimah little monkey ka si cu big monkey ni salai cu ka ti. Cucaah cun kan fale na zia chia tuk, na biachim cu na holh rel cu na umtu ning cu kan timi khi kan innchung te nu le va kan i sik tawn khi ko training kai ve ko cu. Voikhat inn pakhat ka leng i a fapa te nih a van i la le kuak bul te kha a van i lak i ka pa he kuak hi zu law ti pek. A pa nih timi cu keimah ka um lio ka si ko ka fa zia khoika me kuak cu na hmuh ka zuk bal ṭung lo ti. Ka pa khoika me kuak cu na hmuh ka fa ka zuk bal ṭung lo ti. Ka lung ummi cu a rak zuk bal ca ka fa a fapa nih pek cu. Na fa nih khin zu na ding bal lo ah zu palang an pe theng lai lo. Cucaah kan nunnak ah chungkhar ah kan fale khi negative a ṭhat lonak lawng te hmuh loin an nunnak ah ṭihphannak tam tu pek loin an nunnak zongah seihchiah hmuh an neih khawhnak dingah nu le pa nih a bawmchantu si kan hau. Amen. Amen. Atu cu rawl ei zongah ṭha te ei mu. Ti an ding zong ṭha te ding mu. Lam a kal zong ṭha te kal mu. Ka dua le kan fale ca sikan kan suaimi a tam khawh ve ning. Kanmah upa zong nih kan zul kho lo aw. Rawl na ei lio ah khan na pasal nih ṭha te ei in ti selaw eh na hei ka zomhtaih ve. Nu le va in direct man nan i ṭhua ko lai cu. Nangmah bak na duh lomi khi na fa ca sikan tam tuk na tuah cu. Kan fale kan ṭihter kan hro hna i he ti a dong an sai kho tampi kan hrawh hna kan thlen hau. Voikhat cu family pakhat dah a fapa te ai tolh ngaingai mi te um i thil innchung i thil a tlau paohpaoh khan amah an puh tawnmi khi si. Pastor pa khan au i rak cawnpiak law an ti. Pastor pa nih a au i a cawnpiak kha keimah ka chimhmi ṭha te ngai a van ti. A thin phang pah cang. Thil a tlaumi kan rak puh tawn tikah khan zei dih an ka puh hoi te ko lai ti ka ruat cang. Pastor pa nih Pathian khoi ka dah um a van ti. Pathian khoi ka dah um a van ti bak ah a mit ai au. Oh, oh, zo. A ratnak um ri um ri a tli le u pa kha ka au. Ka u a poi taktak si. Pathian a tlau i khoi ka dah um din ka hal hoi cang hi. Pathian umnak an thei ti lo le keimah an ka hal an ka hal hoi cang ko hi ti. Pathian khoika um timi ka thil a tlaumi an puh lengmang ca khan Pathian kha a tlau i keimah an ka puh ah ruah. Le ka chim mi chungkhar ah kan fale zong khi zaangfah na kei zong ka thiam lo ka cawng lai. Hawi le kom bantuk ba ruah khawh biapi tuk ti ka ruat. A tak cu kan fale nih nungak an neih ah tlangval an neih ah bia an kan ruah ngam awk si aw. Zin an kan phut ngam awk si aw. Atu cu tlangval an von neih timh bak ah a nei man nei man rih lo. Ti kan rengh i kan rengh tuk mi minung kan leng an chuah bak ah pingpalo an tuah le lam cu. Cucaah kan fale kan hmuh ding zong kan thlen hau. Cu bantukin kan fale nih nu le pa na kan hmuh ning zong nan thlen ve hau. Ka pa mi na lo lo rak kan ti peng hlah u. Nanmah teh mi nan lo ve rengreng maw ti hal kan duh lo. Kan in hal hna lai lo. Ka chim duhmi cu kan fale zong nih nu le pa cu a taktak ti cu nangmah an hringtu si cu. San a tlai pek, tlai lo pek ah na nu zong duh lo zong ah na nu na pa leng in nu le pa hringtu dang nan nei ti lo. Cucaah cun nu le pa upatmi cu thluachuah an dong peng. Zoh law kan Lai phungthluk ah nu le pa zei a rel lomi cu lamthlang ah zabui tla min ti khi aw lampial mi mu. Cucaah cun hi ka Malaysia nan phan cang ka dawtmi ka fale hna rian nan ṭuan paisa nan hmuh tikah Kawlram i na nu na pa inn tang te i lakphak zong a ding kho ve lomi kha zeitik hmanh na philh hlah. Kan alak i nungak taih ding ah cu paisa kan nei peng. Khua le kuat ding ah cu kan nei bal lo. Telephone kat ron ding ah cu paisa kan nei. Khua lei phone nan kan chawnh sual lai kan ti Kawlram phone number a cuan ahcun dap kan hmeh colh. Kan hmeh lo hmanh ah kan i manh lo kan ti lengmang. Cucaah cun ka dawtmi unau hna thluachuah ham zia kan thiam hau. Ka chimh lengmang keimah ka upa Benjamin pa kan ti. Tambu kan nau le nan tampi nan theih lai. Benjamin pa khi thluachuah a dong bak ti ka ruat. Zeicahdah ti ahcun kan unau lakah nu le pa kan nu le ka pa bia a ngai taktak mi a si. Rian zong a ṭuan, nu le pa bia zong a ngai. Pathian donnak in nupi a nei i a nupi phaizong mi si i ṭial sui si. A nupi khi a mui zong aa dawh. Benjamin pa nih khoikam he va char hnga aw ka ti. Benjamin pa ka upa khi holh lo ngai cu keimah nih ka holh kan dih i a holh lo ngai le ni cu voikhat cu a nupi ṭial sui kha Kalaymyo rak kan tlawng le tambu ah kan inn rak kan leng i kan ni cu kan ngakchia pa rih ni cu a tlangval cang a kan leng a kan len lio ah khan a rak ngit ziar cang lakhual zong a tlong bal tuk mi si lo nan ṭial sui kha kan kaw lei a kal i thiam a tak i cu ahcun ka nu khual ka tlong lai ti Kan nu kha khuaruahhar pa ah zia ka fapa khual tlong bal lomi zeitin hme si hnga aw ti. Khua ka dan a tlong lai ti kan ko ah ti. Kan i kan rak thei lo cu kan ko tial sui rak um ziar cang cu. Le kan ko ah ti kan ko ah tlong i zarh hnih maw rauh kha a kal lei ah cun pakhat lawng a si a kir lei ah cun pahnih bak ne cang. Le kan monu tial sui hi ka khuaruahhar tukmi cu kum li nga ruk khi inn khat ah kan um ṭi i ka monu tial sui hi a thin a runh ka hmu bal lo. A ni kho peng, a mithmai ai pan peng, u le nau kan dawt ning, a pasal dawt tluk kan dawt dih. Ka ruat i a tluk nupi ṭha neih cu motor ka tampi neihnak a sunglawi deuh. Paisa tampi neihnak a sunglawi deuh. Cucaah cun nupi ṭha neihnak hi thluachuah duk a si cu. Amen. Amen. Pasal ṭha neih zong thluachuah duk a si cu. Motor pakhat le angki pakhat cam hmanh na thla na cam va si kaw. Ziah na thih hlan chung nupi ca thla na cam lo. Bawipa nupi neih ka duh ve cang hi cam ko. Biaktin sang zina ningzak ding um. Ah, biaktin ceu. Bawipa nupi ka duh ve cang he lungthiang te chim ko ka nupi cu pa salai lo nu salai. Si cu pa le pa hna nih um pah ve cang cu mu thinphang ngai si aw. Cucaah cun vawlei cungah angki zakhat man hman na Pathian sin kan hal ahcun thihlan kan in um dungmi nupi pasal caah cun thlacam ding a si. Thil fate lo nan na khuaruahnak a thleng law ti kan duh piak. Amen. Amen. A caan ahcun kan ruat i dollar zakhat ca dara kan hal kan rak timi kha fangkhat na rak si cu mah nak a biapi deuhmi rak um rih cu. Cucaah kan khuaruahnak kha na thlarau ca zong hal, na taksa ca zong hal ko, a pek le pek lo cu kan Pathian rian a si. Cucaah kan dawtmi unau hna, kan lungthin hi kan khuaruahnak thleng tuah hna usih. Maw mino hna, atu kan chan ahcun zaangfahnak tein zurit chan a si ti lo. Paisa na neih ahcun nangmah te zu i cawk la inn te e se ding ko. Cu hman cu ding ko timi cu Bible ah ding ko tinak cu um lo. Nai sum khawh bak lo ahcun ka ti. Mi ram dang kan ral ka dua le Malay zoh lo khi Khrihfa ram an si lo hi aw. An hei that tuk ning. Malay hei kan dawt tuk ning. A taktak cu Malay pawl khi Laitlang ah rian rak ṭuan ve hna selaw Phaipha hrawng, Lungrang hrawng, Surkhua hrawng ah khi rak i chok hna selaw zanlei an tlun paoh ah an hmur bo beng ko lai cu. An ṭok zong kan chuih viar hna lai, an hau zong kan khiah viar hna lai. Cu tluk in ko kan sual lai cu. Cucaah cun South Africa i an president pa Nelson Mandela kha minak a si i Mirang nih an rak hrem tuk hna i a donghnak ah minak kha Mirang nih an hrem tuk hna cu an lungfak tuk. A donghnak minak president pa Nelson Mandela kha rak kai ve. Tamata a ṭuan. Minak pawl nan timi cu Mirang nih kan hrem tuk. Nangmah tamata na ṭuan cang i Mirang vialte South Africa an ṭhawl dih hna an ti. Nelson Mandela nih lehmi hna cu anmah Mirang bantukin mi uk kho ding va si selaw anmah nak hmanh kan sual deuh men lai dakaw ti. Kha atu a zok law vawleicung a buai cemmi Zeidah si? Nama te nan theih. Cucaah kan nunnak hi a caan caan ahcun Malay kan ra hi tluk an kan dawt, an kan zohkhenhmi khi ka dawtmi unau hna, zurit bu hna in cu leiba cham hna hlah usih. Joseph cu a kalnak kip ah amah hmangin mi kip nih thluachuah an dong. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun na phatnak ah nangmah hmangin na rianṭuannak restaurant zong kha thluachuah dong ve hna seh. Nangmah hmangin na company zong i lawm ve hna seh, na boss zong i lawm ve seh, na hawikom zong i lawm ve seh. Bawipa, hi bantuk ram ah kawsawngpi ka um nain na ka zohkhenh cak aa lawm tuk ti ve hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Kan khuaruahnak thleng hna usih. Cu ti lo phanh le cang ka lu le i tuah colh. Tawta lu le kan lo sol lai e poi e. Kha nai hrawng a phan mi ka ti bak lo hi mu. Ka ti hrimhrim lo hi aw. A phan ka nan ti ke zong Malay phan ka ka si ve ko cu. Ka chim duh cemmi cu hi Malay ram ah khin zu ding se in maw number one khi di te lai u ci a pam tuk. Ka dawtmi ka fale hna mino te te nan si rih. Kum hlei sarih hlei riat hlei kua te nan si rih. Cu tluk a no rihmi nih zu le sa nan nunnak a hrawk dingmi cu ka siang lo. Zeicahdah nangmah cu Pathian nih man nei sermi dikawt na si cu. Hallelujah! Pathian dawtmi fa na si. Nangmah bantuk minung khi vawlei cungah an bu a rawk ti ruat hlah. Vawlei cung a rummi a minthangmi khi zakhat ah 80 cu sifak ngakṭah in a kaimi dikawt an si cu. A rum ciami an si lo. Cucaah cun na nunnak ah Pathian an thlen khawh timi zeitik hmanh philh hlah. Ka Taluk ram ah a rum cemmi ai chuahmi pakhat, a rum cem pakhat si ve mi Jack Ma. Jack Ma kha zoh u law, rum hlah selaw zei hme va lawh ve hnga ka ti. Jack Ma a mui te khi hei tuak hmanh, mitthlam hei cuanter hmanh. I bil i bil i zal i san khawh pawl khi si khi mu. Jack Ma kha a zat lan an rel bal ko lai i a tuanbia. Taluk ram ah palik palek dakaw rian a sok le an duh lo cu. KFC ah rian ka ṭuan lai tiah va kal le an cohlang lo. An ra cakmi pa dakaw si ei. Cu tluk i mi nih rak zok taih bal ve mi pa kha a nunnak a van i zuam cuahmah, a van i zuam cuahmah i atu ahcun billionaire a chuak ko. Ka dawtmi unau hna, lungdongh khi na bu an hrawktu si. Na lung a dongh ahcun zeitik hmanh ah na ṭhangcho lai lo. Asinain ka nunnak hi ka remh lai, ka khuaruahnak ka remh lai na ti ahcun Pathian nih an bawmh lai. Amen. Amen. Tuzan bakin na nunnak remh a haumi remh i zuam ko. Thaizing ti duh hlah, tuzan ah zei cang lai kan thei lo. Cucu biapi tuk. Cu bantukin nu le va zong mino ka chimh cang. Kan nupi le hna na pasal nakin midang khi zeitik hmanh aa dawh deuh hmu duh hlah. Mah pasal nakin mi pasal aa dawh deuh hmumi khi nupi ṭha an si bal lo cu. Kan nu le ka chimh kha mi pasal he bia i ruah ahcun nan lung a sau tuk nih ai a poi ve a poi ve. Nan kut nan ti a thin hung kho lomi nan lo cu. Asinain mah pasal i nih i tawnnak cu ka duah le ar cuk hmang mi nan lo cu. Nan pong hman ṭhut ngam si sai salo. Tihang a sami hmaichia le bang ahcun a thinrut nih tihang a ka toih sual lai ti ka lei ti ṭhut hau in um. Cucaah cun man pasal nakin mi pasal a tlaihchan deuhmi cu Pathian nawl ngaih lo phun khat si. Pathian nih a kan pekmi pasal kha vawlei cungah aa dawh cem tiah hmuh i zuam hna usih. Amen. Amen. Pathian nih kan pekmi pasal kha vawlei cungah bochan a tlak cem tiah hmu ko hna usih. Mi pasal ṭhatnak kha na pasal cungah tam tuk chim duh hlah. Zeicah na pasal cu mi pasal si lo, nangmah pasal si ko. Cu bantukin pasal zong nih mah nupi nakin mi nupi aa dawh deuh tiah hmuh hmangmi kan um ve. Mi nupi he i chawnh ahcun pa zong cu ṭhiamṭhiam puaisa kan lo ve. Mi nupi he van i chawnh ahcun kan thin sau tuk ve ning. Ah tlawmpal na van i pah sual zongah a poi lo, a ngah tuk. Mi nupi he van i chawnh ahcun le a thin hung thiam lomi kan lo cu aw. Inn tlun viar ah minung cu chim lo, thi zawh hmanh an a khoih viar in a sam zong phok viar kan dok dih khi mu. Kan fale zong an kan ṭih viar khi aw. Cucaah cun na nupi kha vawlei cungah aa dawh cem te hmuh i zuam ko. Kan lungthin thleng hna usih. Amen. Amen. Cu bantukin nan Khrihfabu ah nan pastor nan chairman hi an fit cem te hmuh i zuam ko hna u. Mah pastor nak midang pastor uar deuh zong sual phun khat si. Bible cu um lo nain Pathian sining la hell tlaknak dang te ka tuah lai ka timi si. US Iowa pastor pa pakhat cawnpiak an sawm i ni thum lawng cawnpiak an sawm. An i lawm tuk i sut le khot an cawk piak. Laksawng kan in ṭhet an ti. Pastor pa nih timi cu an sawmmi pa nih zia ni thum te lawng kan cawnpiak hna nan ka sawm va si kaw nan pastor pa hi teh laksawng nan pek bal cang maw an ti. An letmi cu anih cu kan sin um peng ko le dusa te ngah ko an ti. Kum sarih um zong an cawkpiak hlei lo. Mah pastor nakin chikkhat te rak rami midang pastor evangelist hna kha tlaihchan deuh phun kan i lami khi Bible ca nih zuangzam a timi ka si kho ve ko dakaw. Hi tikah ti tikah mi khua nan daw lai lo ka ti bak lo hi mu. Mi khua nan zohkhenh lai lo ka ti bak lo hi mu. Asinain kan nunnak ah Senthang kum cu inn bong ka lo cu. San Lai holh in kan chim ahcun inn bong kan lo. Inn bong cu inn a thami paoh a lawm cu ei. Si ko lo maw? Tlangval pawl zong nungak thar paoh lawmh hmangmi kan um ve cu. Kawl nih an timi cu zeiti ngasing mi ngakin pit an ti khi mu. Cucaah cun pastor zong ah midang pastor lawng tlaih i midang pastor ṭhatnak lawng te chimh i mah pastor ṭhatnak zong chimh bal ve lo. No. Minung khi kan sual dih lo, kan ṭha dih lo. Mah chairman ṭhatnak zong hmuh bal lo, midang chairman fitnak lawng te chimh peng. Mah secretary fitnak zong hmuh bal lo, midang secretary fitnak lawng te chimh peng. Cucu a dammi lungthin a si lo. A dammi lungthin cu mah le chungkhar, mah le Khrihfabu in an thawk hmasa. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Pathian nih fiannak in pe ko hna seh. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi unau hna, midang khuat kan fial hna lo, Khrihfabu dang doh kan fial hna lo, saya dang khuat kan fial hna lo. Sihmanhsehlaw kan khuaruahnak lungpul lungput te cu thlen a haumi um ko rua ti ka ruat. Matthai dal 16 ah Jesuh nih zultu hna kha Caesarea Philip khua a auh hna i hi khi Philip Caesarea Philip khua khi Egypt kam lei deuh te khi si i tiva kam a ral te khin si i a daihnak hmun te, the very silence place, a daihnak hmun te ah Jesuh nih auh hna. Zultu lawng te auh hna, midang auh hna lo. Zultu palei nih kha tiva ral ah vun kalpi hna i a pongkam an zoh, a dai cikcek, a dai cikcek, a dai cikcek. Cu ah cu bia hal hna. Pakhatnak ah timi cu mi nih zeitin thlah an ka hmu ti hal hna. Mi nih zeitindah an ka hmuh? Pathian khi mi nih zeitindah an hmuh timi zong khi a biapi ve ko dakaw. Mi nih Pathian ti an hmuh lio hna i nang na hmuh ve lo ahcun cu zong cu khuaruah awk um ve. Mi nih pumh herh ko ti an ruah lio ah pumh hna zei na rel lo ahcun khuaruah awk um ve. Mi nih cheuhra cheukhat pek a herh ko ti an ruah lio hna i nang i a poi lo ti na fir lengmang ahcun cu zong cu khuaruah awk um ve. Kha mino cawnpiaknak zong ka chimh cang rua ka ti. Cucaah kan nunnak ah ka dawtmi unau hna, cheuhra cheukhat biakam thar ah cheuhra cheukhat pe u ti um ti lo, sian tawk in pek ding a si ko cawnpiaknak um. Cheuhra cheukhat na pek khawh lo ahcun cheu hnih cu na siang bal lai lo cu. Ka theih ko cu. Na siang lai lo. Zoh dawhnak men na chim sawh le si. Let a cang kho lomi chim duh hlah u. A si kun ah Bible a thar ah cheuhra cheukhat pe u ti um lo ti an ti. A si kun ah pe hlah u timi te um maw? Bible thar ah cheuhra cheukhat pe hlah u ti pakhat hmanh um lo. A si kun ah Bible hlun ah cheuhra cheukhat pe u timi tam tuk um ko ṭung. A si ahcun Bible thar um ti lo caah Bible hlun kan hlonh lai maw? Hlonh hlah. Kan nih kan caah cun a hlun he a thar he a dihlak Bible a si. Amen. Amen. Bible thar ah pe ti hlah u ti um ah khan cu phun dang ei. Pe ti hlah u ti um lo caah Bible hlun um ko mi cu kan zulh awk si ko. Kan nu mino cawnpiaknak zong ka chim. Tarnu te pakhat Bible pan te rak i put. Biakinn a ra. An pastor pa khuaruahhar tuk. Zia a Bible hi a pan tung hnga aw ti bia hal. Zia ka nu ka pi na Bible cu ka pan ve kan ni Bible chapi si e ti. Tarnu na lehmi cu pastor pa na kan cawnpiak ah khan Korin kong na kan cawnpiak e hi cu Korin khuami ka ca si na kan ti aw keimah hi cu a seng lo ka ti ka hei thlek ko te ti. Pakhat na kan cawnpiak Israel kong sin na kan ti ṭhan ka thlek ṭhan keimah kong um bal lo le kan seng lo na ti peng i atu hi tlawm te lawng tang cang mah hman herh ka thlek rih lai e ti. Cucaah cun Bible ah duhmi lawng lak duh lomi lak lo a caan caan ah cun evangelist cheukhat pastor cheukhat keimah thawk in Pathian bia Pathian chawlava biakinn put a herh ko pi zong kha direct silo indirect in kanmah ministry ah maw kanmah rianṭuannak ah maw, kanmah pumpak ah maw rak kan pe hna seh tiah koih a hmangmi kan um. Cucu a dam lomi thawngṭha a si. Pathian dawtnak in evangelist kum thum ka vak, atu pastor America kum hra ring lo ka ṭuan. Ka chim duhmi cu ka tling lo, asinain evangelist feeling ka theih i pastor feeling ka theih. An zapi ka talo, an zapi ka talo, evangelist a ṭhami an tam tuk, pastor tu a ṭhami an tam tuk, asinain cheukhat evangelist cu a taktak ti ahcun kanmah le kanmah pauhpiah lungthin neimi kan um. Zumtu cu pauhpiah si lo. Kha pauhpiah zeidah si? Kawpia nih cu ai lak kha he nang i lak ve kha nom nom i lak nom nom tha chin i lak kha he mangku i lak kawpia cu mi a pek cu pauhpiah te cu keimah le kamah keimah le kamah keimah le kamah. Cucaah cu Pathian rianṭuantu keimah thawk in a caan caan ahcun kawpia si lo pauhpiah lungthin kan nei. Direct kan chim ngam lo, tuai in kan chim lengmang. A hmaan lo. Kan Pathian zong aa lawm lai lo. Cucaah pastor zong i thlen herh ahcun i thleng ve ko usih. Kan nunnak i thleng ve ko hna usih. Zeicahdah Pathian rian kan ṭuannak ah Khrihfabu ṭhannak a chuahpi lo ahcun zeidah sullam a neih? Si ko lo maw? Zeizong vialte cu Khrih cu kan lu si i Khrih pum a ṭhantertu si awk si. Amen. Amen. Worship an kan hruai i anmah nuamnak tiang lawng si ahcun Khrihfabu a ṭhanter lo ahcun Jesuh Khrih a ṭhanter lo ahcun kha ka pak lawng si. Thawngṭha ka chimmi Khrihfabu a ṭhanter lo i a ṭhenter i mino le upa karlak ah lungbuainak a chuahter lehlam i nubu le Khrihfa upa hna dodalnak a chuahtertu si ahcun ka thawngṭha kha a dik lo. Zeicahdah thawngṭha nih cun dam lomi a damter i lung a kuaimi a hnemh i ai rem lomi kha ngaihthiamnak a remtertu si lai. Amen. Amen. Cucaah cun kan khuaruahnak thleng pah hna usih. Uarmi zong khi nei tuk hna hlah usih. A caan cu YouTube kan zoh i minung pakhat kan uarmi lawng ta sermon kan ngai dih. Cutin kal hlah u. Zeicahdah sing kan kai tikah tingchia thiammi an um, pathui a thiammi an um, mirang thiammi an um, bata pakhat lawng thiam law a dang na thiam lo ahcun na sungh ṭhiamṭhiam ko lai. Cu bantuk in Pathian rianṭuantu zong khi peknak lei a chim thiammi an um, cun revival lei chim thiammi an um, lungrualnak chim thiammi an um, vancung pennak chim khomi an um, tangdornak chim khomi an um, thlacamnak chim khomi an um. Mah kha pakhat lawng te kha na, na uar tuk in na kal peng ahcun bata pakhat lawng te ka hman hmu ko lai cu a dang na sung ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun a caan ahcun sermon tampi khi cuai thlai ti law nangmah kutan zong Bible rel law cu nih cun duhdim nun an thlenpiak lai kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Cucaah Jesuh nih timi cun midang nih zeitin an ka hmuh a hal hna. An chim cio Messiah an in ti, Johan an in ti, cucu an in ti an chim. Jesuh na van i Mary kha si. Midang nih cun mah tin cun ka hmuh cang va si kaw nanmah nih teh zeitin thlan an ka hmuh ve. An khuaruahnak theih duh cang. Nanmah nih teh zeitin thlan an ka hmuh ve. An lau cang. Anmah le mah nih zoh hodah chim hmasa hnga. Peter a dir. Nang cu a nungmi Pathian fa Messiah na si ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Israel pawl Judah mi an kal chir ahcun Pathian fa timi cu chim a fawi tuk. Bianabia rabbi an timi cawnpiaktu zong pastor atu kan chan in cu mu pastor zong khi Pathian fapa auh khawh a si. Asinain Matthai chungah cu zeiti you are the sons of the living of God. Nang cu a nungmi Pathian fa tiah a ti. Mark le a dang pawl va rel law Pathian fa tiah ti a nungmi ti khi an telh ngam lo. Zeicahdah anmah Judah ahcun cawnpiaktu hna kha Pathian fa, Pathian rianṭuantu ti an pom ko. Asinain a nungmi Pathian fa ti ahum an au ngam hna lo. Matthai nih ral ṭha taktak in nang cu Pathian fa a dangdang an um ko lai nain Pathian fa timi cu keimah zong Pathian fa ka si cu mu. An um ko lai nain nang cu a nungmi Pathian fa na si, Messiah na si a ti. Hika zawn ah Matthai hi a piah ta taktak. Mark hna dangdang va rel law a nungmi Pathian fa timi a telh lai lo. Cu can Matthai nih piat ta te chim Jesuh nih a van dir a van i lawm Jesuh a nunnak a fiangmi cu aw zultu nih hin a nungmi Pathian fa Messiah ka simi hi an lungthin dihlak in an ka theih cang caah atu thawk in cun mission ka tuahmi hi ong min cang lai thei a van awt i van le vawlei tawh kan pek. Ka dawtmi unau hna, na lungthin khuaruahnak ah zeidah thlen a hau? Na hmuhmi ah zeidah thlen a hau? Pathian khi Malaysia ka phan i Senthang Fellowship ah min ka pek lo ahcun chiat dah timi tiang lawng man a ruat. Hi khi chiat i komhnak sawsawh na zoh ahcun kan Pathian aa lawm lai lo. Senthang Christian Fellowship he a taktak ahcun chiat i komhnak sawsawh lawng si lo. Kan Pathian a umnak Khrihfabu ko si ve cu. Amen. Amen. Cucaah cun Khrihfabu pakhat in na hmuh khawh ding zong biapi tuk. Zeicahdah kan zoh hna i ka palh hnga maw? Keimah ka hmuh tawk maw ka palh kho men ei? Hika hmun ah minung pathum full time an um i secretary an um, chairman an um, pastor an um. Nan i pehtlaih ning ka zoh ah khin nan setsan ning ah khin Pathian rian an ṭuan ti nan hmu tuk lem lo cheukhat cu. Kan zoh hna khin nan chawnhbia um dan ka zoh tikah Pathian rian an ṭuan ti hmuh lem loin case worker CRC hrawng i a ṭhumi phun khin an hmuh hna. CRC hrawng i a ṭhumi khi cu aho ka ti lo e vawlei le phuaih si ṭhumi cu meeting an tuah duh le zun ding pa kho ko dakaw a poi lo an ding ka ti lo hi mu. Asinain ka Senthang Khrihfabu ah ummi cu meeting an tuah thla an cam lai zun ding lai lo. Adang cu Adang cu cucaah cun nan hmuhnak zong thleng tuah u law hi khi Pathian a umnak Khrihfabu a si i nihin full time rian a ṭuanmi hna khi Pathian rian a ṭuan cuahmahmi an si tiah upat i zuam tuah hna usih. Amen. Amen. Kha nan upat bak hna lo ka ti lo hi mu ka ti hrimhrim lo e. Siapa nih kan ti nan ti ahcun nanmah palh si lai. Ka ti bak lo. I thleng u ti ka duh. Employee pakhat sawm hmu hlah ti ka duh. CRC, ACR hong i rianṭuantu sawm hmu hna hlah ti ka duh. Cucu kan khuaruahnak thlen ka duhmi si. Cucaah ka dawtmi unau hna, hika hmun ah a caan ah kanmah le mah kanmah khi kan i hmuh ning hi a fa tuk ti cu ka duh lo. Kan i senthang cu malai lo khang pi long te ka hau cu i malai ṭhim na ci tot cu na senthang na sinah cu thleng khau hlai va ci. Voi 70 zong pi ke la thleng khau hlai va ci. Na ma thang a sa ko. Na sa khau lo mi cu tam to uar du khat. Na sa ning le na ci nat ko. Amen. Amen. Lungrang na simi ka lungrang sa ko. Dongva na piong khau va ci. Dongva na sim zong dongva sa ko. Surkhua na piong khau va ci. Cu bantuk ma kama ka khua saning Pathian na pet mi te ka zapi va um hlai va cu. So mo ruat hmanh kan i senthang cu malai lo pi he ka hau liam ai malai na lo lo mi na fiang mi cu lo zuam zia mi kan lo lo na te peng zia lo pe kan i zuam lai cu si ko lo mo a tak tak ti ahcun atu chanthar mino ah senthang hi Pathian nih kan dawt i zahpi ding um lo dakaw Pathian thawng i zahpi ding um lo dakaw. Cucaah kan nunnak ah ka dawtmi unau hna zeihmanh ka si lo timi lungthin khi Pathian thawngin Pathian dawtmi fa ka si ko ti thleng ve hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah le nangmah zong fa tuk i hmu hlah. Israel mi hna Kanaan ram ngiat ding palei nih an va kal ah khan minung pahra nih zei in ti khaubok man kan tluk lo an ti khawh. Annih cu an pumrua ṭha tuk, khaubok zong kan tluk lo an ti caah khaubok thi in dakaw ramcar an thi dih kha. Cucaah ca caan ahcun nangmah le nangmah kha fa tuk nai hmuh ahcun na nunnak ah fa tuk in na kal peng ko lai. Hi tikah ti tikah nai uah lai ka ti bak lo hi mu. Pathian thawngin na khuaruahnak kha thleng law Pathian nih midang kha thluachuah pek khawh ahcun nangmah zong Pathian thluachuah an pek khawh ve ko. Hallelujah. Hallelujah. Cucu na nunnak ah cohlang i zuam ko. Kha kan fale na Malay kan phan i kan bu ah dih cang ti ruat hlah, na bu ah dih lo, aa thawk ka lawng si. Na bu ah dih lo, Malay ti kan um lai le UN maw kan lut kho ti lai maw, ram thumnak kan kal kho lai maw, Kawlram zeiti aa thleng lai kan theih lo, a zeiman kan si lo tiah seihpian ngai in ṭhut can a si lo. Mah bantuk har can ah khin zeidah ka tuah lai ti kawl can a si. A fimi nih cun harnak chungin thil ṭha an kawl lengmang. Amen. Amen. Cucaah cun na nunnak ah na khuaruahnak thleng cang, na dirhmun thleng cang, mah le mah zong i zomhtaih tuk hlah, a fa tuk zong i hmu hlah. America ummi hna khi khuazei maw pi khin kan i ruah can zong ummi America ummi zong a taktak zei huha kan si lo. Lungthiang tein maw? Voikhat cu pakhat pa America a fapa ummi ai bochan tuk. Mirang holh hna thiam tuk lai ti ruah cu. Mirang holh thiam tuk lai ti ruah i a pa kha Khrihfabu Laitlang lei ah Khrihfabu kha ruah lo pian a ṭhen. Le an ṭhen ni an timi cu nang na fapa America a ummi Mirang holh zong thiam, thiam deuh lai va si kaw Khrihfabu, Khrihfabu a min hi Zeitindah kan bunh le rak hal law an ti. A fapa cu biakinn phan bal lomi dawh a si cu. A pa nih cafon a chawnh. Ka fa America na um i Mirang holh na thiam lai i Khrihfabu min kan bunh, zei min dah kan bunh lai ti. A fapa nih ka pa kei cu ka theih ve ṭung lo, biaknak zong kai zuam lo. Ka thei bak lo aw. Na theih ko lai cu vun chim ko. Na hmu na tonmi ka vun kan chim lo za ko cu ti. A fapa nih ai la ka pa a zeipi cu ka thei lo rian ka ṭuan le ka ka rian ṭuan le kam ah khin no parking timi ka hmuh e ti. A pa nih aw mah cu ṭha bak mi si ti an Khrihfabu kha no parking church ti an dirh. An ti. An ti timi cu va zum hlah u ti si kha mu. Cucaah cu America um, Australia um, ani cu Mirang holh a thiam lai ti a thin nan ci mi kha zeimawzat cu an thiam ve ko e, zeimawzat cu ah tunglung bak i ummi kan tampi aw. Atu ai nanmah hmanh a thiam deuh nan tam tuk lai cu. Kha zo u, khuazei maw America passport ka vai tlaih ve. Tan cu ka hei si ve. Ka muisam ke tuak u. Keimah chinchap. India dawr lilu chinchap. Hi ka mui India dawr lu ahhin cun tuak u law a dih ko cang cu. A zei huha ka si lo aw. Cucaah a ṭhin ci ding um lo. Kawlram ka tlung i Kawlram khi cu ramdang mi luhnak le anmah Kawlram mi luhnak passport an ṭhen khi mu. Foreigner timi ramdang luhnak te ṭan ka si i pakhat nu a ra i saya niya hma ni re a ka ti. Niya hma ni re a ka ti. Zia ka ti Kawlram passport dir nai ka le khi si e a ka ti. Chim awk ka thei ve lo le ka America passport ka lai cun foreign na no lo pe sorry be no cama ma thin lo ba ti. A fak tuk ve ding cu ruk hmanh. America passport i tai khuazei maw zei kan lo lai a nem mam cu. Chim duhmi cu America zong thin si ding um lo. A taktak cun Australia zong thiam khuazei maw Mirang khua thiam tuk ding kan lo kan thiam hlei lo. A thiammi kan fale an tampi ve ko an zapi ka ti lo mu. Cucaah cun ram thumnak zong u a ding um lo. Malaysia zong ah kei zei ka si lo tiah tang i ruah ding um hlei lo. Pathian nih a cawisan duh ahcun minung hi a thlen kho tuk. Amen. Amen. Kanmah lila zong khuazei maw ram thumnak a rami hna khuazei maw kan i umter hotel ṭha ṭha e kan ti ro kei cu eh coffee sawh zong ka ding kho lo Starbucks long ka ding e hei ti hrawng a taktak cu an khua va kal law Starbucks dawr hi kum khat a voi thum zong hna phan ko cu a khual tlawn lio te khuazei maw i umter sawh le si ko cu zei huha an sa lo zei huha kan sa lo zei huha na sa cio lo khat le kan ruah ahcun Pathian thawng in kan zapi te zei huha pi cu kan si dih Pathian thawng in amen amen. Cucaah cun nangmah nangmah fa tuk i hmu hlah zeiman ka si lo ti i ruat hlah. Voikhat cu kan Pathian nih Kidon au Kidon au i Kidon a timi cu biaceihnak dang ruk cang 12 nak ah kan Pathian nih au mi Kidon Kidon tiah ti lo nang Pathian nih zeiti kha mi ṭhawngpa tiah ti cu. Kidon khi kan mi ṭhawngpa ti au cu. Kidon cu a taktak ti ahcun anmah Israel miphun lakah lakfa bantuk si cu. A unau hmanh nih bawi a ṭul lai ti an ruat lomi lakfa ti an ruahmi ro an phawt hmanh ah ro a co lo ding an ruahmi pa amah zong kha a ralchia tuk i a ka Philistine ah sorry ral hna an rat sual lai tiah hramlak an rawk sual lai tiah thingkung tang ai thupmi pa si. Asinain kan Pathian nih a zoh i mi ṭhawngpa ti auh. Nikhin ah nangmah nangmah a dermi nai hmuh lio ah kan Pathian mi ṭhawngpa an ti khawh. Hallelujah! Hallelujah! Kidon nih ti Bawipa keimah nih ka hruai kho lai lo Pathian nih keimah nih kan umpi lai. Kha a tuanbia nan theih ko. Kidon nih voi hnih Pathian a test. Tuhmul lengah chia a cinter tlawmpal a roter ṭhan Pathian a pek. A donghnak ah Kidon Pathian nih bia ruahmi cu Kidon Israel mi hruaitu na si khawhnak dingah na si khawhnak dingah thil pahnih na tuah lai. A pakhatnak ah Baal pathian kha na hrawk dih lai ti. Kidon nih minung pahra ai sawmmi Baal pathian vialte ka hrawk. Asinain chun ah a tuah ngam lo. A pahnihnak ah Kidon nih a nu le pa nih Baal an biak ve caah a pa biakmi Baal pathian ka hrawk ngam lo. Minung khi chungkhar i i cawnpiak a fawi lo aw. Midang cawnpiak a fawi deuh chungkhar ahcun Sia David la Stalin cun a tun ti a pin ti si cu fawi lo cu. A tun ti a pin ti timi nan theih ko lai mu. A tun ti a pin ti cu i cawnpiak har tuk. Zia le za i theih viar. Zingka thawh tlai le tlai lo zong theih dih. Rawl ei lio i phunzai hmang le hmang lo zong theih dih. Minung hi kan ziaza kan i theih lo caan ko khuazei maw a felmi kan lawh lai si cu. Tuzan nungak zong ti ai kholmi kut thlir sala an thlir viar ko lai cu. An zate an thlir dih ko lai asina ai khol taktak mi cu. An zapi an khol ti ko si ti ko. Oh. Le ka chim duhmi cu kan nunnak ah leng le zong dang men si lo. A caan ah kan nunnak hi zeidah lo kanmah te kan i theih ko. Kidon zong nih a pa Pathian biang bal ka hrawk ngam lo. Pathian nih na hrawk ngam lan song no kan hmang lai lo. A donghnak Pathian thluachuah pek la hrawk taktak. Kidon mider ti aa ruahmi pa kan Pathian thluachuah pek i paṭhawng pa de ko si cu. Cucaah na nunnak ah ka dawtmi unau hna, mino hna, nan chan tampi a um. Nangmah nangmah zeihmanh ka si lo, holh ka thiam lo, Malay ka phan ka si, mi zong ka lo lai lo, Pathian zong nih a ka daw lai lo ti i ruat hlah. Na ruahnak leng kan Pathian an dawt deuh. Hallelujah. Hallelujah. Bawlung a chuihmi nih an chuih cuahmah i an kawl cuahmah lio i nangmah min ai tel rih lomi a ruang cu na chuih ve rih lo ca si ko. Na chuih ve lai i lenglei nih kan in au hnawh ve te ko lai. Cucaah cun Pathian nih caan ṭha an pek caan um lai. Caan ṭha van in pek ve ahcun na thluachuah kan mi kip nih kan hmuh caan um te ko lai. Nihin ni worship a dirmi zong khi an dir peng lai lo, ai thleng ve te ko lai. Thawngṭha chimmi zong kan chim lai lo, kan i thleng ve te ko lai. Atu nu kum nga hna cun pa zuan hna khi a khuamul um lai lo ti khawh si lo aw. Zia pa zuan biakinn na pan lo ti siapa ka fa dam lo i ti khawh si cu. A caan a phan te ko lai. Biaktin ceu na hi nu kum sarih ah atu ning te si khawh si ko cu. Nupi nei le nupi nei lo ka ti maw? Capo bia kan i ngap thlak mi sila kei chim bia. Kei chim duhmi cu kan nunnak ah ṭha te ruat hmanh. Cucaah cun Pathian nih nun a thlen khawh timi zumh ko hna usih. Cu belte ah a tha thumi Pathian nih a bawm lo. Kha kanmah Asian boxing thong a thiam cemmi hodah si kha? Hodah si? Ho e? Manny Pacquiao si ko lo maw? Kha Manny Pacquiao a lar taktak hi mu. Boxing a vun i thong i a sung zong a thla cam khi o. Ve amen pek foi te. Zoh hmanh kanmah tambu pa pakhat Mizoram a tlawng i biakinn ah Pathian hla an sakter a thiammi um lo. Pathian hla ka thiam lo te peng na an sakter lengmang a donghnak ah thin run ki ṭha ai lak i mong la pi wai nga ti. A donghnak ah hla vun sak dih bak in Mizoram pawl nih cun thei ve lo le amen. Manny Pacquiao a nunnak hi zoh hmanh. A tuanbia nan rel bal lai ti ka ruat. A caan ahcun nikhat ah voi khat te lawng rawl ka ei ti. A pa nih thi tak, a nu nih an hmei ṭimi an si. Rawl ei ding ṭha ṭhi an nei lo, a sifak tuk. Nikhat ah voi khat lawng na rawl ka ei ti. Kum nga hrawng si dakaw lamkam ah kal i plastic a char le dakaw zuar cang cu. Cu tluk a sifakmi mi nih zomtaihmi pa dakaw si cu. Cucaah cu timi cu boxing i thawknak in ka paw kai cawm lai ti. Nikhat ah khin a caan caan ah cun meng 30 ka tli e ti. Tuk hmanh. Meng 30 bak ka tli ti cu. A nang le ke kan i hmai ma kan tli huam lo hi mu. Ani cu ai seh chih, a lungthin a thlen, a taktak a tuah taktak. Cucaah cu atu ahcun Asia ram ah vawleicung ah champion tam cem latu ai chuah cu. Ka dawtmi unau hna, na lungthin thleng ve. Pathian thawng a si kho ko. Amen. Amen. Na ruahnak zong thleng ve. Zinglei ka tho kho lai lo ti peng hlah. Tho hmanh. Ahohmanh an in tlai lai lo. E se bak cu ka tho kho lai. Zinglei paruk ah appointment um lai ti. Paruk cu ka tho kho bal lai lo. Zan khuate na lungre thei cu a pam tuk ve ning. Zinglei le na tho ṭhiamṭhiam cu a tuak hmanh. Solo sak thia, thia i zai lengmang sak phun khi lo ve cu. Amah nih solo sak lai ti keimah long long solo thia. Sak cu hei sak ve ko cu. Nan thluachuah tam tuk a sungh cang cu. A zainak ah khan ka chim duhmi cu na tuah khawh ko ti tuk hlah. Thlacam an in thiah ahcun ca i ṭial ko cam ko si ko lo maw? Pulpit i thlacam bia le aw zong chuak sesai lo. Aw pit mi kan lo aw. Inn i pasal he i sik bia cu speaker bunh ciami kan lo cu. Cu zong cu hman lo cu ka dawtmi unau hna. Cucaah kan nunnak ah na lungthin thleng law ti kan duhpiak ca a si. Cucaah ka der ko ti aa ruahmi kha Pathian nih ṭhawnnak a pek ko hna. Anmah an chung ummi Pathian thluachuah kha a hmuhzia an thiam rih lo caah a si. Nihin ah cun hmuhzia thiam hna usih. Pathian nih Moses au Israel mi khan a chanh hna lai ti. Moses nih Bawipa biachim ka thiam lo. Pathian nih a si lo, keimah nih kan umpi lai. Bawipa biachim ka thiam lo. Moses nih tam tuk el ca kan Pathian thin a run. Moses nih biachim a thiam a thiam lo kan Pathian a theih. A tuah kho maw kho lo a theih. Kan Pathian nih a zoh caah keimah le ka umpi lai a tuah kho lai ti theih ca ka fial cu. Ka ka el tuk ca kan Pathian a thinrun nih Moses nangmah cung kemh chimmi thluachuah pakhat na u Aaron ka pek. Biachim cu amah nih chimh cang lai ti. Nikhin ah Pathian rian hna khi el tuk ding si lo. Ṭih tuk ding zong si lo. Pulpit cung thlacam nin thia ahcun mit i chim theng thlacam um lo. Rel ko zeidah poi si ko lo maw? Thinphang lehlam mi tu cu thlacam i thia i a ping palo cam kha si. Hramthok thlacam thia i Genesis le Bathlam tiang cam. Ka thlarau nih leh khan lo kei cu. Rawl ei thlacam thia i ah hi nga sai cu bawinu an tlaihmi si ko lai Pathian. Kan Pathian kha bawinu an tlaih khoi ka an tlaih a buai lo eh. A buai hrimhrim lo. Cien an rak kuat zong a buai lo. Dongva an rak kuat zong a buai lo. Bawipa nga sa na kan pek cak lawm a za diam. Khoi ka an rak i kuat timi kan Pathian a buai lo. Ka chim duhmi cu Khrihfa ziaza khi iang zong nih kan hau cu. Kei zong ka tling lo ka cong ve lai. A hram thok cam si ahcun a hram thok cam ko. Zapi si ahcun zapi cam ko. A dongnak dongnak si ko seh. Khamnak le khamnak va si ko seh. Si ko lo maw? Cucaah cun ka dawtmi unau hna tuzan lei ahcun kan lungthin te thleng pah tu selaw zeimawzat a ṭhami cong ko si ti ka duh. Amen. Amen. Kha ruat hmanh. Cucaah cu ka dawtmi unau hna kan nunnak hi patak te ruah ṭi a Voikhat cu pakhat nu nih an pa hi a lung a dong tuk. Zu a ding tuk caah kan pa hi cu a si ko bak lo ti. Kan pa ka kal tak lai e ti. Kal tak a tim. A va kal i hringtu a pa sinah ka pasal hi ka celh lo ka kal tak cang lai. Zu a ding tuk a nun zia hi zoh hmanh rawl ka chum zongah a ka soi lengmang. Cucaah ka umpi kho ti lai lo ti. A pa nih tim cu lungsau te um ko ka pa ka lungsau tuk cang. Lungsau te um ko ka lungsau tuk cang. A pa nih tim cu kha a ṭha. Cutin na celh bak ti lo ahcun nan ṭhen ko lai teh. Cucaah nan i ṭhen hlan te ah thlaruk te hi cu a zei khom si ah kan Lai phungthluk ah nupi ṭha nih cun thing ai tampi a chiah ta ti si i cucaah cun nan i ṭhen lai te ah thlaruk te hi cu rawl zong ṭha te chumhpiak law na chumhmi a zai zong ah khan kan pa a tiah lungsau te rawl pe ko. Zeicahdah na kal tak cang ding a fiang tuk caah lungsau te pe ko law mah hnu na kal tak te lai. A fanu nih cun kal tak ding in a ka senh ko ahcun thlaruk cu kai hne kho ko lai ti. Rawl cu vun chumh an vun ṭhunh an pa nih voi dang kel bantuk zong ka tho i zia na meh chumhmi cu ti ah kan pa ma hi vei a thaw lo a thaizing a thaw deuh ka tuah lai mu a vun pe ka duh lo ai ka te vun in hek ko a lungsau bu na vun suah piak me na vun suah piak an pa khuaruahhar zarh khat a phan e zia voi dang a lo lo ma nu hi a piang thar dara A khuaruahhar, a khuaruahhar, a khuaruahhar. Thlakhat a phan, thlahnih a phan, lungsau tein a dawt, a zohkhenh, a zohkhenh, a zohkhenh. Thlali a vun phan, thlanga nak ah an pa khuaruahhar cang. Zia kan nu ka rak dawt lo keimah pe ka rak palh ko hi. Mah tluk lungsau in a ka dawmi, mah tluk a ka zohkhenhmi, hi tluk a lungsau mi nupi hi maw zei ka rak rel lo, amah nak a ṭha deuhmi ka hmuh ṭung lai lo ti i a thlanga nak bak ah an pa kha piang thar ve. Thlaruk a tling i a nupi a pa nih ka fanu nan pa cu kal tak cang ti ka pa ka siang ti lo ti. Cucaah cun na ruahnak zong thleng pah ve ko tuah hmanh. Nan pa rum lo khi pu duh hlah. Nan pa zu a ding tuk ahcun Pathian nih mission a ka pek timi lungthin te zong nei pah ve ko tuah. Amen. Amen. Na nupi na ruah lo ning bak a si ahcun Pathian nih zeidah training a ka pek ti ruat pah ve ko tuah. Dr. Van Rambuk nih chimhmi ka nupi cungah Pathian nih training a ka pek lungsaunak ka cawnpiak ti cu. Cucaah cun nupi le zong lung training si kho ko, pasal le zong si kho ko. Cucaah kan khuaruah ning te khi ka pasal a ṭha lo, ka nupi a ṭha lo, ka pastor ṭha lo, ka chairman pa ṭha lo, secretary ṭha lo, ka hawikom pa an ka daw lo timi mi sualnak an puh tawnmi kha keimah lila ka si kho ko ti lungthin in atu thleng tuan hau sih. Amen. Amen. Cucaah na thleng ahcun Bible ca le zeiti minung cu Pathian duh ning a si ahcun a ral hman kha hawikom a serpiak hna ti. Hallelujah. Hallelujah. Foi cu foi lai lo asina kan i zuam ko tu lai. Amen. Kha na pong thumi kha i zuam to si van ti to hmanh. I zuam to si van ti ve to hmanh. Kha Ezekiel ka relmi kha ruat hmanh. Ezekiel kha Pathian a au. A timi cu nelrawn pi ah ruh lawng te khatmi kha zohter. Ruh lawng te khatmi kha zohter. Ezekiel nih a zoh. Ruh sawsawh hmanh si lo. Dry bone. A car cikcek cangmi kon si cu. Minung cu kan thi kan tak um ti lo. Ruh lawng a tang. Ruh sawh si lo. A car cangmi khi si. Ezekiel nih a hmuh. Ruh lawng te an khat. Ruh zong a car. Hiti zoh ah khin ruh lawng te um dih. Pathian nih bia hal Ezekiel. Hi ruhro pawl khi an nung ṭhan kho lai maw ti. Hi ruh pawl an nung ṭhan kho lai maw tiah ti. Ezekiel nih a lehmi kha uar um tuk. Zeiti? Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Na hngalh lomi cu Bawipa kei ka hngal lo ti ko. A hngal tuk zong i umter duh hlah. Dakṭha cong bal sisai lo dakṭha kan tam tuk. Mi pakhat lu fak ahcun mah si cu ding law ṭha lai. Khoi kam he na cong? Na cong bal lo aw, na ruahnak ruami na kan pek cu na kan thah vial lai hi. Kei ka dam lo lio ah cun mah cu ka ding le ka dam, nangmah na si lo hen cu. Amah le nangmah nan lo lo. Ka chim duhmi cu dawtnak kha sual ka ti lo. Asinain kan lungthin ah khin ruahdamnak a tam tuk. Si ko lo maw? Kha ani cu Pathian nih thluachuah a pek, a pek lai ta, a unau pen tam tuk cu. A unau kha zoh hlah, thluachuah pek ti ahcun Pathian pe duh cu ti ko. Amen. Amen. Thla pe cam cu ti ko. Cucu cawn awk a tlakmi cu cong ve ko. Cucu i Pathian ṭhatnak rel duh lo i a unau an tam ca, khuami an tam ca, amah nih a forh ca, mah nih lam a sial piak caah khiti na ti lengmang ahcun Pathian ṭhatnak zeitik hmanh hmu kho lai lo. Pathian ṭhatnak cu amah Pathian sin a zohmi lawng nih an hmu. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu Ezekiel Bawipa nih zeitindah an nung kho lai maw ti i Ezekiel nih a lehmi cu Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh. Kan Pathian aa lawm kho tuk. Aw Ezekiel khi a hngalh lomi pe ka hngalh lo ti a vun khan hi ti. Ka hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sin ka ratpi. Minung nan si, minung kan si, kan hngalh khawh lomi tam tuk. Bawipa Malaysia ka rak phan ve. Kan Kawlram thawngpang a chia. Atu UN lu zong a har tuk. Ram thumnak kalnak dingah zeitin a ong lai zong ka thei lo. Bawipa ke ka hngalh lo hi aw. A hngaltu nangmah na um ko hi na sinah ka ra ko. Nangmah nawl si ko seh. Pathian nih aw ka fanu hi a hngalh lomi pe rak ka chimh hi a tuah khawh lomi pe a ka chimh hi a ka bochan hi kan Pathian ai lawm tuk lai. Hallelujah. Hallelujah. Cu ti silo Bawipa midang zong an ra le ka ra cho ve ko hi. UN luhnak ding ah ke ka tuaktan lio pi si hi. Pathian nih aw na tuaktan cu ka tuaktan ve ko nangmah ten. Ka chim duh cemmi cu kan khuaruahnak te ka thleng pah ve ko tuah usih zangfahnak tein. Cucaah Ezekiel nih ai lak Bawipa kei ka thei lo nangmah lawng na thei. Pathian nih timi cu kha si kun nih Ezekiel ril kan fial lai. Bia na chimh lai. A pakhatnak Ezekiel zeidah bia chimter ti ahcun Pathian nih ruhro hna kha bia na chimh lai ti. Ruh a carmi pi biachim cu mihrut ko lo cu si ko lo maw? Minung zong a si lomi lakah bia va chim in ti hna sala na huam lai lo aw. Kum thum hrawng thlarau ka ri bawi ve i Bible sianginn kai ram zan zan le chang ah khin thinghnah ka pum ka pum le thawngtha ka chim tawn. Korea ram mi Yonggi Chu tu thi cang. Vawleicung member tam cem nei pa khi Yonggi Chu khi a member khi ting ruk hrawng si cu. Tuak law Laimi dihlak he ting ruk ma kan tling sai lo e. Bu zat dah kan pum hnga Laimi khi va tuak hmanh. Laimi cu inn thum ah hin bu sarih um an ti kha mu. Yonggi Chu a member zat kan si lo e Laimi dihlak hi. Yonggi Chu ka a taktak ti ahcun member tlawm te ko aa thok cu. A member tlawm tuk voi khat le bang zarpi ni a kal i a member pakhat ka khual tlawng. Pakhat a dam lo, pakhat cu kai manh lai lo, ka ra kho lai lo ti. A dih ko. A zeiti tu awk thei ti lo, biakinn chungah lut amah pi lawng in an ra ti lo, ahum an um ti lo, Bible ai lak in nannih ṭhutdan pawl hna zong hi Pathian nih an dawt hna, nannih cabuai zong Pathian nih an dawt hna, a vun chimh thluahmah, amah pi lawng au thluahmah, lam le rami pa nih a thli te a bih i zungki chu ya amah pi lawng holh ko e. Mi zong an um ṭung lo, hodah thawngṭha chimh. Pakhat a ra ṭhanmi nih zeidah na zoh? Zungki chu a molh rua khi zoh hmanh khi a vun zoh ve. Pakhat nu pakhat an vun i chap, an zoh, an zoh, zungki chu a molh cang rua an ti an vun i ṭhat, an vun i ṭhat i a donghnak ah minung za an vun tling i biakinn chung an vun luh i an zoh i zungki chu a molh cang an vun ti bak ah zungki chu a dir i nanmah pawl sinah thawngṭha ka chimh lai e ta chimh. Cu ni ah cun revival a tlung ciammam i member a za in Pathian a pek. Thluachuah kan timi khi a um ciami si lo, zumhnak in an lakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu atu ah hlawh a tlingmi hna zong khi nangmah le keimah bantuk harnak a huam lomi an si lo. Harnak an in cikcek, an khuknak an i bil cikcek, thlan ah an cam cikcek hna an hmuhmi si. Ka dawtmi unau hna, thlacam lo piin a lakah hmuh i tim duh hlah. Ṭhi ṭhut lo paoh khawh si lo. Ṭhi zong ṭhut ṭung lo. Ah, million bak um le ka pauh ve te hnga maw? Voi 70 long bawh long na pauh lai lo. Banhla i pek zong ah hong kheh piak duhmi kan tam tuk rih. Pathian nih thli hranter lai i thingthei thlak te ko lai cu tiah a tang i pherpha it huammi kan hmang tuk rih. Cucaah kan nunnak ah thathut zong ngah lo. Ezekiel Pathian nih biaruah law ti ruhro law a va kal le bia ruah hna. A timi cu nan nih ruh hna Pathian nih tiksa an pek hna lai. Pathian nih na nan tiksa a khater lai, nan thri hna a nunter lai, thaw hna an pek lai ti. Ruh a thi komi cu dakaw thaw nan nei lai ti cu, nan tiksa na khat lai ti cu, nan thri kha um lai ti cu. Cucu a si kho lo ngaimi ti ko lo cu. Asinain Ezekiel nih Bawipa si kho lo ti lo, Pathian nih chimh law a ti caah a ti ning te a chimh. Ezekiel a rian cu Pathian nih chimhtermi kha chimh si. Amen. Amen. A si ko maw kho lo cu kan Pathian rian a si. Pathian nih thlacam law an ti cam ko. Na tuah khawhmi zat kha za diam. Na tuah khawh lomi kan Pathian an fial lai lo. Tlawmpal a vun chim cuahmah lio ah ruhro pawl kha tiksa van i benh thluahmah. Tlawmpal ah cu ruhro pawl kha tiksa van i benh. Tlawmpal ah cuak cuar hna kha a rak van i benh thluahmah. Ezekiel a zoh ko. Tlawmpal ah ruhpi kha minung pungsan a van i lak thluahmah. An nung lo. Pathian nih a voi hnihnak bia na ruah ṭhan lai. Thli khi bia na ruah ṭhan lai. Na ruah dingmi cu thaw pawl ra u law tiksa chung i khum u na ti lai. Ezekiel nih ai lak le thli pawl kha bia ruah ṭhan. Ezekiel hi mah lio ah hmu selaw a hrut taktak mi ka lawh lai cu. Cucaah cu Pathian rianṭuan ning hi a caan caan ahcun minung kan thluak nih a phanh lomi tam ngai aw. A caan ahcun mi hrut ko tuk an lawh cu. A caan ahcun mi molh ko tuk an lawh cu. A liam ciami caan zong zoh hmanh. Laitlang ah ani cu a hrut cang e, a piang sual cang e kan timi hna khi an zapi cu ka te ve lo e. Pathian nih an nunnak dihlak aa bukmi khi atu an te le fa thluachuah an dong ngai aw. Thluachuah an dong ngai aw. Cucaah cun Ezekiel zong thli hna kha bia ruah ko Pathian nih a chimh ning tein a donghnak ah tiksa vun i khat thri hna vun chuak a vun i kawm an vun dir ciammam cu nangmah le keimah nak an ṭhawng deuh ralkap bupi an cang. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Ralkap bupi an cang cu. Cucaah a ro ciami ruh hmanh kha kan Pathian ai tel ah a nung ṭhan kho ko. Ka dawtmi unau hna, nang le kei cu a ro ciami sin kan phan lo. Atu ah UN ong maw, a khar maw, kan Pathian kut a um ko. Pathian i herh ahcun thaizing zong on kho ko, kiptuk zong khar kho ko. Pathian nawl si ko. Cucaah cun phunzai len ah khan kan caan dihter hlah usih. Mi cu an ṭhangcho e, phunzai len hna hlah usih. Ani cu a mui ai dawh e, ca a thiam e, kei cu na lawmhpi kho, lawmhpi ko. Asinain anmah an ṭhancho ruangah nangmah na ṭhangcho ve hlei lai lo. Nangmah te nai zuam ve hau. Sia Ṭawn Peng Thang nih a rummi an tam tuk cang i rum lo zong a poi ti lo ti. A rummi an tam tuk cang, rum ve lo zong a poi ti lo ti. Sia Ṭawn Peng Thang i hawikom ṭha te kan si. Voikhat cu Laitlang ah Pathian rianṭuan kan vak ṭi. Senthang peng zong kan vak ṭi. Voikhat cu mi nih laksawng kan ṭhen i special in kedan kedan a van i cawk. Kedan a van i cawk le tambu rak a tlawng. Tambu rak kan tlawng le setbing te cu van i mawng le kedan thar te rak i cawk rak i put. Kan inn cu phan le koi lian ti oi ti. Hi kedan kai cawk hi. Ya sia peng kedan cu zeitin hmanh ai cawk aman a fak ngai lai hi ka ti. Dai kan chimh lai. Laitlang laksawng ka ṭhenmi kha vei lo te ka pe lo cu ti. Vei lo te cun theih maw? Cheura cheukhat kha ka pe lo cu a ka ti. Vei lo te kha ka pe lo le ka cawk cu a ka ti. Si maw? Oh, kedan ai dawh tuk hi a ka ti. Ai khi ai kom ngai mi i khi kan si. Kedan te ai dawh tuk hi a ka ti. Khoi kedan cu ka zoh tu lai ka ti. Serbing lek kan te khan a hri te tem cu pahnih a rak cawk mi kha pakhat a thlau diam cang. Kawi lian zong hmanh ka kedan te hi a ka ti ka zoh cu zia sia peng pakhat lawng si ṭung ka ti. Eh, khoi ka mi ka thlau hnga pakhat kho. Kedan pakhat lawng cu hruk awk ṭha lo i a laka hlonh ko. A caan ahcun Pathian nih a kan pek, Pathian nih a lak ṭhan. Pathian nih innka a on, Pathian nih a khar ko. A rummi a rumter peng lo, a sifakmi a sifakter peng lo. Pathian nih zan lawng a ser lo, chun zong a ser ko. Cucaah cun kan khuaruahnak thleng usih. Ezekiel bantukin ruh a ro ko muipi zong kha Bawipa kei ka ruahnak ah a si kho lo ti duh hlah. Na theih lo ahcun Bawipa kei ka thei lo hi ti ko. Amen. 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 Nangmah ruahnak tam tuk chuah duh hlah. Pathian ruahnak tu kha usa pe ko. Kan Pathian nih na tuah khawh lomi ah an bawmh hrimhrim ko lai. Cucaah ka dawtmi unau hna, kan nunnak ah a si kho lomi cu a si kho lo ti ko usih. Holiness founder Reverend Mang Hi nih a ka chimhmi si. Voikhat cu Rengkun ah ti pakhat nu thi e ti. Pakhat nu nih thla kan cam lai kan ti pastor lawng te kan si ti. Kha mah nu he a thimi hi mithi hi Pathian nih a nungter kho bak ti a zummi tang u law kei cu a nungter kho lai ti ka zum lo timi chuah u a kan ti ti. Siamang hi nih pastor cu ka save ṭung le chuah le zoh chia ti. A nung kho lai ti ka zum fon lo ti. Zei tu awk te ka thei lo le innka hin tawat ka chuak le tawat ka tang he. Pakhat nu nih ca kan hruai le thla ca cam le hallelujah Pathian min in tho seh ti lengmang i nazi wat hong thla cam le mithi ca ka tho bak lo ti. A tho ti lo le a vun kan zoh le keimah zong ka tha ba tuk cang kan ti e ti. Pathian nih a tuah kho kan ti tikah mithi kha a thawh te hrimhrim lai kan ti lo. Kan ti hrimhrim lo. Mu a rummi an tam tuk ko. America kanmah Texas ah vawleicung a rum cemmi pa Tesla company pa a neitu pa kha SpaceX a neimi Elon Musk um ko cu a rum tuk cu. Asinain Elon Musk nih ka inn man a pe lai lo. A pe hrimhrim lai lo zeitluk rum zong ah. Cu bantuk Pathian nih thil a tuah kho dih ko nain hramhram pin nangmah nih bawmh na hal ve lo cu an tuah piak ve lai lo. Cucaah na khuk tei bil ko, thlacam ko, Pathian bawmh hal ko, kan Pathian nih an bawmh hrimhrim lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun zeitik hmanh ah lungdong phun um hlah. Pathian na biakmi zong khi zaangfahnak te nawl kan duhmi cu nungak helh sawm in na ruat hlah Pathian hi. Pathian khi nungak duh sawn duh hlah u. Nupi pasal ca tak duh i zuam u. Amen. Amen. Chicago i an pastor pa Van Lian Ceu an nu a pi khi Rengkun ah kan um ṭi bal i zinglei pali bak a tho le thla cam. A ka timi ka fa kei cu Pathian khi a duh long ka duh lo a uar zong ka uar chih a ka ti. Pathian aa tlaih ning a fek tuk. Amah pastor Van Lian Ceu i a nu khi Chicago ah an inn ah thlali ka um. Van Lian Ceu khi an nei i kum 18 a tling cang fa an nei kho ti lo. Fanu ka duh tuk a ti. A nu nih khi fanu ka duh tuk a ti sushi an ṭuan an busy tuk sushi dawr li nga pi an nei. An inn ah kan um ca ka theimi si ka chimhmi si. A nu zeitluk in dah Pathian aa bochan ti ahcun sushi a ṭuan i zan pakua a rak tlung. Pakua rawl ei le ei dih bakin CCA ZBC thla khi amah lawng in maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te a hla sa. Hla sa sa thla cam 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 mi 12 a it. Zinglei panga tho thla cam than dawr ah kal. Fapa a neih in kum 16 sarih dik a rauh cang cu fa zong a nei kho ti lo cu Bawipa fanu te ka duh ko te thla cam lengmang a donghnak ah fanu te an nei cu ka ruatmi cu aw lungdong loin Pathian aa tlaihmi hi Pathian nih a donghnak ah cun a kal tak bal hna lo. Hallelujah. Hallelujah. Ani cu Pathian kha nungak tlangval duh na duh lo nupi pasal duh bak in duh. Nihin ah ka unau hna kan Pathian duh khi nungak tlangval duh sawh pe kan duh cu tam deuh cu nungak tlangval cu a nuamnak pe kan i kawm ko cu kan thin a run paw kan nuar ko cu an kan lem pok ah kan hei dai than ko cu Pathian ka kiti popoh sasa men in na lungthawh pawh na piangthar i na lungthawh lo paw nai pum lo i Pathian kan zeiral lo i nungak tlangval komh sawsawh men na komh ahcun thluachuah tlamtling na hmu lai lo. Nupi pasal ca bak ah Pathian naa tlaih ngam ahcun kan Pathian an dirkamh ve ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucu a biapi taktak tiah kei cu ka ruahmi a si. Cucaah kan nunnak ruat hmanh u, voikhat cu uico pakhat nih saveh a dawi. Saveh a dawi lengmang, dawi lengmang, dawi lengmang, dawi lengmang a phan ti lo, a tha ba tuk caah a rak kir. A tha ba tuk caah an rak kir i uico kha interview an tuah. Ziah saveh na dawi i na phan kho lo an ti. Uico nih a lehmi cu saveh hi ti ka dawi i kei cu zanriah voikhat ca men ah saveh ka dawimi si e ti. Ani cu a nunnak a him khawhnak dingah a thazaang dihlak in a zaam me ti. A thazaang dihlak a tlimi saveh kha Zanriah voi khat ca men nih a dawimi keimah uico nih phanh awk a tlak a phanh khawh a si lo ti. Cucaah cun nunnak dihlak i a thlimi pa cu zanriah voi khat ca men ahcun zeitihmanh ka phan kho lo ti. Pathian kan zumhmi khi zanriah voi khat ca men, thluachuah voi khat ca men na zumh ahcun kan Pathian aa lawm lo. Na nunnak dihlak ca bak na ruat ahcun kan Pathian nih a nunnak dihlak an tlanh ve ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucu biapi tuk. Cucaah tuzan lei ah ka dawmi unau hna. Paul nih zeiti? Pathian nih nan khuaruahnak hmang in thleng hna seh. Nikin ah mi kha negative ṭhatlonak rumro lawng te na hmuh ahcun ṭhatnak thleng ve cang. Mi nupi rumro kha a ṭha na hmuh ahcun na nupi a ṭha ve thleng ve cang. Na pasal kha midang pasal bantuk na hmuh khawh lo ahcun hmuh khawh i zuam ve cang. Na Khrihfabu kha midang Khrihfabu nak niam deuh tuk na hmuh ahcun na ruahnak thleng cang. Na pastor kha na chairman kha na secretary kha Khrihfa upa mino upa worship leader an hruaitu hna kha aa ne chet lawng te na zoh peng ahcun Bawipa tuzan in cun dawtnak mit le upatnak he ka zoh ve cang lai ti thleng ve cang. Amen. Nangmah nangmah zong zeihmanh ka si lo keimah cu mi vanchia nai ruah sual ahcun Pathian nih a ka umpi ko ti thlen ve cang. Cucaah na nunnak ṭha te thlen hmanh. America ram i ummi boxing thong a thiam cemmi zeitik hmanh ah voikhat hmanh a sung bal lomi pa minak pa kha Mayweather kha nan theih lai. Phakeu zong teitu pa kha Mayweather kha Michigan Grand Rapids ah a chuakmi si. Cuka cu kum sarih ka um bal. Le kha pa kha a ngakchia tein an sifak pah ve i a timi cu ka pa kei cu ca hi ka thiam lai lo ti. Boxing thong hi usa ka pek lai ti. A ngakchia te a pa nih biatak tein cuti sia na ruahnak i thleng law biatak tein na lungthin kha dihlak focus tuah law ti. Aa zuam bak ve zingka a tho setbing a mong a cit a cit a cit a cit a cit ni a donghnak ah catu ah vawlei cungah boxing a sung bal lomi a chuak aw. Minung khi kan i seh chih ahcun tlam a tling cu i seh chihmi neih lo vai vuan lengmang cu pakhat man tlam tling lo. Zei hi dah aa lo nungak pali hrawng sah ṭi i pakhat man co lo he khi ai lo. Vawlei cung i atu lio ah tilio a thiam cemmi Olympic i laksawng tam cem a ngahmi pa Michael Phelps nan theih lai dah ka ti. Atu cu pinsin lak cang. America a ṭhiamṭhiam. Michael Phelps tilio in kai cawm lai ti i a ngakchia lio te ah amah nih a chimnak ah kum nga rong ka sian zinglei pali ka pa nih a ka cawi zikan a ka hlonh ne ti. Tilio ka thiam lo le ti bak ka beng i thi kai tim ti. Cu ah cu lio i lio a ka ti la ka zoh ko ti. Zinglei pali bak na ko training a ka pek ti cu. Cu tluk bak a pek cuahmah ca ko atu ah cu Olympic ah medal laksawng tam cem ngah tu si cu. Zumtu nun hi thathut awk a ṭha lo. Zultu ṭha si ding ahcun daithlan awk a ṭha lo. Cucaah negative ṭhat lonak lungthin put rumro zong in thluachuah kan dong kho lai lo. Kan khuaruahnak thleng hna usih. A romi ruh hman a nungter khotu nun sawsawh si loin ralkap bu bak a thleng khotu kan Pathian hi nang le kei kan Pathian si ve. Hallelujah! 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 Na pongkam ṭhumi kha na Pathian a ṭhawng tuk ti van ti ta hmanh. Na Pathian ṭhawng tuk van ti ta hmanh. Sikha kan Pathian ṭhawng tuk beng tuan hau sih. Tuzan thok in kan khuaruahnak thleng cang hna usih. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.